Very good morning, students. Welcome to today's online class. We have seen in last lecture the Bohr's atomic theory, sorry, uh, Rutherford atomic theory, atomic model, and also have seen the expression for electron orbit, radius of orbit, and velocity of orbit, and by the concept of Rutherford atomic model. So let us by after the limitation of the Rutherford, उन्होंने ये सेटिस्फाई नहीं कर पाया कि इलेक्ट्रॉन ऐसे रोटेट कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, रिवॉल्व कर रहे हैं न्यूक्लियस के, तो रेडिएशन इमिट करेंगे और रेडिएशन इमिशन के बाद उसके एनर्जी जो में चेंजेस आएंगे, एनर्जी कम होगी, तो वो न्यूक्लियस में फॉल हो जाएंगे. एक्चुअली ऐसा होता नहीं है, बट इट कैन नॉट बी एक्सप्लेन बाय द रदरफोर्ड. सो लेट अस see the next model given by Bohr, known as Bohr atomic model. He has given three postulates. इन्होंने तीन postulates दिए हैं. So what are the postulates of Bohr atomic model? Let us see. Consider a nucleus or electrons are revolving around the nucleus with a fixed definite energy state. Yeah, we can say stationary orbit. So first postulate of Bohr atomic theory, yeah, Bohr atomic model, we can say first postulate is state that uh, an electron revolves around the nucleus in fixed, yeah, uh, definite stationary state, fixed stationary state, stationary orbit, without emission of electron, emission of radiation or photon. सो फर्स्ट पोस्टुलेट में बोर ने ये कहा कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं एक डेफिनेट एनर्जी स्टेट पर या स्टेशनरी ऑर्बिट पर क्या करते हैं, रिवॉल्व करते हैं. एंड विथ दिस एक्सलरेटेड रिवॉल्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहे हैं विदाउट एनी इमिशन ऑफ रेडिएशन, बिना किसी रेडिएशन के क्या कर रहे हैं, रिवॉल्व कर रहे हैं. सो दिस वाज द फर्स्ट पोस्टुलेट. सेकंड वन, उन्होंने सेकंड में ये कहा कि जो इलेक्ट्रॉन्स एक फिक्स्ड ऑर्बिट पर रिवॉल्व कर रहे हैं, हैविंग फिक्स्ड वेलोसिटी, सो हैव द एंगुलर मोमेंटम, एंड दिस एंगुलर मोमेंटम इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ NH अपॉन 2 पाई. सेकंड पोस्टुलेट ये था कि द एंगुलर मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन revolves in a fixed orbit have definite is orbit is integral multiple of h upon 2 pi. So if L is the angular momentum of electron revolving in a nth state, nth orbit, so L will be nh upon 2 pi, where n is integral number 1 2 3 4 natural number, and it was also known as quantum number of atomic state of the एटम का कुछ जो होता है वो क्वांटम नंबर होता है एन. सो दिस इज द सेकंड पोस्टुलेट. नाउ थर्ड पोस्टुलेट इज दैट जो इलेक्ट्रॉन्स अपने एक फिक्स्ड ऑर्बिट पर क्या कर रहे हैं, रिवॉल्व कर रहे हैं, हैविंग डेफिनेट एनर्जी,
कुछ फिक्स्ड एनर्जी के साथ रिवॉल्व कर रहे हैं. इफ वी गिव और इमिट रेडिएशन फ्रॉम द इलेक्ट्रॉन, अगर हम उस इलेक्ट्रॉन को कुछ एनर्जी देते हैं, सो इट विल गेन या इट विल एब्जॉर्ब सम एनर्जी, और या तो कुछ एनर्जी रिलीज करेगा इन द फॉर्म ऑफ रेडिएशन, इन द फॉर्म ऑफ फोटॉन्स. सो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से एक कुछ एनर्जी रिलीज करके अपने स्टेट को चेंज कर रहा है, हायर एनर्जी स्टेट टू लोअर एनर्जी स्टेट शिफ्ट हो रहा है. सो क्या होगा कि जो इलेक्ट्रॉन्स शिफ्ट होगा, सो देयर इज इमिशन ऑफ रेडिएशन, emission of photon, and this photon have some definite energy equal to the difference in energy of these two states या two stationary orbits के energy के difference के equal होगा. So this is the third postulate. The electron transit from higher energy state to lower energy state by emitting by emission of radiation and this radiation have energy equal to difference in the energy of two states, difference in energy of two states. So this is the three postulates given by Bohr atomic theory या Bohr atomic model. Now by this theory, by this model, we will calculate the radius of Bohr atom, radius of Bohr stationary orbit, radius of Bohr stationary orbit. So from the concept of Rutherford atomic model, जो इलेक्ट्रॉन्स एक फिक्स्ड ऑर्बिट पर रिवॉल्व कर रहे हैं, हैविंग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, electrostatic force, and also act centripetal force. So for the stationary state, Fc will be equal to Fe. Force of centripetal force is equal to electrostatic force. So if electron having mass small m with charge E, it is negatively charged, E minus E, and revolving with velocity v in radius, in orbit of radius, or we can say stationary orbit of radius r. So from this relation, Fc is equal to Fe. This will give mv square upon r is equal to E if we calculating for hydrogen atom. Z is equal to 1. So mv square upon r is equal to E square 4 pi epsilon naught
r square. This is hydrogen atom, plus one charge is here, and electron is here with minus charge, and due to the force of attraction of electron and one proton with distance, or we can say distance radius r. So from this relation we have got this relation mv square upon r is equal to e square 4 pi epsilon naught r square. And from the second postulate I have written that in second postulate L is equal to nh upon 2 pi, and L is angular momentum. So angular momentum is equal to mvr. mvr is equal to nh upon 2 pi. So from this relation what we'll get, equation number 2, or from this we will find out the value of v. V will be h upon 2 pi m r. Equation number 2. Now put this value of v in equation number 1. Putting in equation 1, what we will get, m r, value of v here is v square. V square will be h square 2 pi m, r का भी स्क्वायर हो जाएगा 4 पाई स्क्वायर m स्क्वायर r स्क्वायर इज इक्वल टू e स्क्वायर 4 पाई एप्सिलॉन नॉट 4 पाई स्क्वायर एप्सिलॉन नॉट r स्क्वायर. By calculating what we will get, we have to calculate the value of r. R will be like that. R यहाँ से हम इसको ऊपर ले जा लेते हैं. So from this equation we will get r square will be cancelled to this one, and 4 will be cancelled out. We will get r is equal to 1 m also cancel out. So this will be become h square, and 1 pi is also cancel out from this. So h square epsilon naught pi m e square. This is expression for Bohr radius in Bohr atomic model. I have forget n, so it is n square. So n square h square epsilon naught pi m e square. Now for ground state n is equal to 1. जो न्यूक्लियस होता है उसके बाद जो पहला ऑर्बिट होता है, दिस इज नोन एज ग्राउंड स्टेट. दिस इज नोन एज ग्राउंड स्टेट. इसके बाद जो पहला आता है, दिस इज फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट n इज इक्वल टू 2. सेकेंड एक्साइटेड स्टेट n इज इक्वल टू थर्ड इज n इज इक्वल टू 3. सेकेंड एक्साइटेड स्टेट. इसी तरीके से एक्साइटेड स्टेट n के साथ में इंक्रीज होते जाता है. सो फॉर द ग्राउंड स्टेट, फॉर हाइड्रोजन एटम, r विल बिकम, दिस इज फॉर n is equal to 1. So h square epsilon naught upon pi m e square, and this radius is known as Bohr radius, represented by a naught. So a naught will be, for the ground state n is equal to 1, r
is here for the expression of r. So Bohr radius is equal to a naught is equal to h square epsilon naught pi m e square. This is Bohr radius in Bohr atomic theory. Now this is expression given in the NCERT textbook. I have followed the NCERT expression, but we have to solve the numerical problems and we have to know the value of epsilon naught. But for simplicity we know the value of, let assume 1 upon 4 pi epsilon naught is equal to k, and value of it is 9 into 10 is the power 9 Newton meter square per Coulomb square. So this is the value we have already know. So let us convert it into the form of k. So for value of r, n square h square epsilon naught and pi m e की power 2 या square is given. To convert in the form of k के फॉर्म में हमको कन्वर्ट करना है. एप्सिलॉन इज हियर, मल्टीप्लाई इट विथ 4 pi and also in below multiply with 4 pi. What we will get? n square h square pi 4 pi square m e square, and it can be written as 4 pi epsilon naught like that. So it can also be written as 1 upon 4 pi epsilon naught. So from this expression we will write this equation as 4 pi square m e square, and this will be equal to k, n square h square upon 4 pi square m square k. I have provided the notes in accordance with NCERT textbook. मैंने इस जो नोट्स जो आपको प्रोवाइड करूंगा ये इस एक्सप्रेशन के लिए है. इस तरीके से एक्सप्रेशन मैंने उसमें शो किया है. बट यू कैन चेंज दिस एक्सप्रेशन लाइक दैट बाय मल्टीप्लाइंग. अगर जहां पर एप्सिलॉन नॉट है उसमें 4 पाई से मल्टीप्लाई करोगे. अगर एप्सिलॉन की पावर 2 है तो यू हैव टू कैलकुलेट मल्टीप्लाई विथ 4 पाई की पावर 2. सो फ्रॉम दिस वी हैव r is equal to n square h square upon 4 pi square m square into k. This is the Bohr radius. Now what will be the velocity of electron in stationary orbit? We are calculating here for hydrogen atom only. Velocity of electron in Bohr stationary orbit. Bohr stationary orbit. हमारे पास जो एक्सप्रेशन था mv स्क्वायर अपॉन r इज इक्वल टू ई स्क्वायर अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट r. यहाँ सॉरी r स्क्वायर. r के लिए जो एक्सप्रेशन मिलेगा r इज इक्वल टू ई स्क्वायर अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट. यहाँ से mv स्क्वायर को नीचे ले आएंगे. गिव इट टू इक्वेशन नंबर 1. Now from the second postulates of Bohr atomic model, second postulate here mvr is equal to nh upon 2 pi. So from here we can also calculate value of r.
NH upon 2 pi into mv. Equation number 2. From these two relations, we have both in this equation, both equation have expression for r, so we can equate them. Let us equate NH upon 2 pi mv is equal to E square 4 pi epsilon naught mv square. We have to calculate the value of expression for the v. We have to find out the expression for v. So let us put this v, take it v into this side. So v is equal to E square, because by taking this v into here, one v will be cancelled out by this v. So v will be equal to E square into 2 pi mv upon 4 pi epsilon naught m and h. Here m is cancelled out. Here pi will also cancel out, 2 cancel out, and remaining 2. So what will be the value of v is equal to E square upon NH epsilon naught to NH epsilon naught. Is it there? This expression is true or not? V is equal to E square 2 and H epsilon naught. We can also put here N for nth state. This can be also, we can put here N. So what will be the expression Vn for the velocity of electron in nth orbit? Vn is equal to this much. Now ये तो ये एक्सप्रेशन हो गया. k के एक्सप्रेशन में फिर से फाइंड आउट करेंगे 1/4 pi epsilon naught. If we calculate in the form of k, so epsilon naught is there. Vn is equal to E square 2 NH epsilon naught into 4 pi into 4 pi. What will be the expression? Vn is equal to 4 pi E square upon 2n H epsilon naught, and this is 1/4 pi epsilon naught will be equal to k. So this is the expression for Vn in the form of k. Now this is the velocity of electron in nth orbit. For the first orbit, Vn will be v1. For the second orbit, n will be 2. For the third orbit, n will be 3. So now next, total energy of the electron, in nth stationary state. nth स्टेशनरी स्टेट पर इलेक्ट्रॉन्स की टोटल एनर्जी क्या होगी? सो वी हैव सीन द एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन टोटल एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन as minus E square upon 8 pi epsilon naught r. ये हमने रदरफोर्ड के एटॉमिक मॉडल में
काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी और टोटल एनर्जी हमने कैलकुलेट किया था. दिस इज द इक्वेशन और एक्सप्रेशन 1. एंड फ्रॉम द रेडियस ऑफ बोर एटॉमिक मॉडल, आर की वैल्यू जो हमको मिला था एन स्क्वायर एच स्क्वायर अपॉन पाई एम ई स्क्वायर, यही कुछ मिला था, पाई एम ई स्क्वायर here with epsilon naught. So this is expression 2. Now put this equation, value of r, yeah, expression of r here only. So what will be the equation of e? E will become small e square upon 8 pi epsilon naught for r की वैल्यू. यहाँ पर फिर से हम nth स्टेट के लिए ले रहे हैं तो rn ले लेते हैं. So here pi m e square upon n square h square epsilon naught. E will become, here pi to pi cancel out and it will become m e raised to the power 4 in minus 8 n square h square epsilon naught square. This will be expression for energy of electron in nth state. This is the energy of nth state in the form of k. E is given minus m e की power 4 upon 8 n square h square epsilon naught square. Here epsilon naught square is there, so multiply 4 pi raised to the power 2 या 4 pi का होल स्क्वायर ऊपर में भी और नीचे में हम मल्टीप्लाई कर देंगे. 4 pi का स्क्वायर, यहाँ पर 4 pi का स्क्वायर, so this will become minus 4 4 जा 16 m 16 pi square m e की पावर 4 अपॉन 8 n square h square and this whole become 1 upon k square या 1 upon epsilon 4 pi epsilon का होल स्क्वायर बन जाएगा k square. So from this question this will become what? This is 2 pi square minus 2 pi square m e to the power 4 k square upon 8 n square h square. This will be the expression for energy of electron. Now we can also calculate, now putting all these values, constant values, putting constant values, we will get E is equal to, by putting all these constant values, minus 2.18 into 10 is the power minus 18, minus 2.18 into 10 is the power minus 18 joule upon n square. By changing the value of n, we can get the value of energy for different stationary state. But to convert it into electron volt, by dividing it by 1.6 into 10 to the power minus 19, we will get minus 13.6 electron volt on n square. This will be the energy expression for electron in nth state. Now this is the energy state for nth orbit of electron. So let us see one. I have forgotten something. No, yes, clear. यहाँ से हमको
एनर्जी का एक्सप्रेशन मिल गया. दिस इज द एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन. नाउ एनर्जी लेवल इन हाइड्रोजन एटम. लेट अस सी एनर्जी लेवल इन हाइड्रोजन एटम. एनर्जी लेवल इन हाइड्रोजन एटम. सो हम देखते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो न्यूक्लियस के अराउंड एक फिक्स्ड ऑर्बिट में रोटेट कर रहे हैं. फिक्स्ड ऑर्बिट में रोटेट कर रहे हैं. जो न्यूक्लियस के बाद जो सबसे फर्स्ट नियरेस्ट टू द न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के सबसे पास में जो इलेक्ट्रॉन का ऑर्बिट होता है, दिस ऑर्बिट इज नोन एज ग्राउंड स्टेट. ग्राउंड स्टेट. एंड फॉर दिस एनर्जी स्टेट n is equal to 1. This is known as ground energy, ground state of electron, or a ground state of atom. And this is the first excited state. And n is equal to 2. This is energy of electron in second excited state having n is equal to 2. So energy level in hydrogen atom. First energy state, it is known as ground state. Second energy state, it is known as first excited state of hydrogen atom. And with change in the energy state, यहाँ पर जो ट्रांजिशन होता है वह कैसे होता है कि अगर यहाँ पर कुछ इलेक्ट्रॉन्स ग्राउंड स्टेट में क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं, रिवॉल्व कर रहे हैं एट रूम टेम्परेचर. ये कंसिडर करते हैं कि जो हाइड्रोजन एटम होते हैं, हाइड्रोजन एटम ग्राउंड स्टेट में होते हैं. इट मीन्स हैविंग वन इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग इन ग्राउंड स्टेट एनर्जी स्टेट. इस फर्स्ट ग्राउंड स्टेशनरी स्टेट पर क्या कर रहे हैं, ऑर्बिट पर क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं. बट व्हेन इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग इन फर्स्ट स्टेट और ग्राउंड स्टेट अचीव सम एनर्जी, कुछ एनर्जी क्या कर लेंगे, एब्जॉर्ब कर लेंगे बाय द हेल्प ऑफ वी कैन से गेटिंग रेडिएशन फ्रॉम आउटसाइड सोर्स, या फिर कॉलिजन के कारण क्या हो जाएगा, उनके पास कुछ एनर्जी गेन हो जाएगी. सो वहाँ से कुछ एनर्जी गेन करके अपने ऑर्बिट को क्या करेगा, छोड़ देगा. इट विल ट्रांजिट फ्रॉम ग्राउंड स्टेट टू अनदर स्टेट. So ground state energy we have seen E is equal to minus 13.6 upon n square electron volt. So for n is equal to 1, for the ground state what will be the energy, 13.6 electron volt. So energy required to electron to transit it from the ground state, ग्राउंड स्टेट से वहां से निकालने के लिए हमको उस इलेक्ट्रॉन को जितनी एनर्जी देने की आवश्यकता होगी, दैट विल बी इक्वल टू 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. एंड दिस एनर्जी इज नोन एज आयोनाइजेशन एनर्जी. दिस एनर्जी इज नोन एज आयोनाइजेशन एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन एटम. एंड व्हेन अ इलेक्ट्रॉन शिफ्ट फ्रॉम द लोअर एनर्जी स्टेट टू हायर एनर्जी स्टेट, जब यहां से कुछ एनर्जी अब्सॉर्ब करके हायर एनर्जी स्टेट पर आएगा. सो लेट अस एनर्जी ऑफ ग्राउंड स्टेट एनर्जी इज E1 एंड फर्स्ट एक्साइटेड एनर्जी इज E2, दैट इज E1. लेट अस कैलकुलेट minus 13.6 अपॉन 2 का स्क्वायर विल बी 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, अबाउट minus 3.40 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. Is it about 3 point
0 electron volt. So when electron excited from ground state to higher energy state, so energy required to excite it from the ground state to higher energy state, first excited state, energy needed will be E is equal to E2 minus E1. This is for the E1 is equal to 13.6 electron volt. So here minus 3.40 electron volt minus 13.6 electron volt. We will get about 10 is the power 4. 10 is the power 4 electron volt. So energy required to shift electron from ground state level to first excited state of hydrogen atom. This is how much? 10.4 electron volt. And it have different energy levels. This is first energy ground state energy level, first excited state. Now further, this is n is equal to 2, n is equal to 3, second excited state n is equal to 3, n is equal to 4, third excited state, like that. So this is the energy state of hydrogen atom. Let us see a draw of energy state. Consider it as a n is equal to 1, n is equal to 2, n is equal to 3. Let it put n values of n here. N is equal to 2, n is equal to 3, and n is equal to 4. Why these are not uniform? Why this energy gap are non-uniform? By putting energy minus 13.6 upon n square electron volt. By calculating this energy E1, E2, E3, E4, E5, that will be E1, E2, E3, E4. We will get the energy of different levels. We will get different levels of energy. First energy state is minus 13.6 electron volt. Second is minus 3.40 electron volt. E3 is minus 1.53 electron volt, and E4 is about it is 5.1, and E4 is about minus 0.85 electron volt. So we can see the difference between two excited states. This is 13, then 3, then 1.53, then 0.85. So it is proportional to 1 upon n square. Yeah, we can say inversely proportional to n square. So by changing the value of quantum state, first excited state, second excited state, third excited state, we can calculate the energy of that particular stationary state. So हम यहाँ से हम देखेंगे कि उसके एनर्जी में यूनिफॉर्मिटी नहीं होती है, एनर्जी डिफरेंस में यूनिफॉर्मिटी नहीं होती है, वो डिफरेंट लेवल्स में जैसे जैसे लेवल बढ़ते जाएगा, सो एनर्जी गैप क्या होते जाएगा? डिक्रीज होते जाएगा. सो दिस इज द एनर्जी लेवल डायग्राम ऑफ हाइड्रोजन एटम. Hydrogen atom having one electron in its orbit and one proton in the nucleus of the hydrogen atom. So this is the energy level of hydrogen atom. Let us see one example of having expression for the radius of hydrogen atom. Calculate the radius of hydrogen. Calculate the radius of third orbit of hydrogen atom.
calculate the radius of third orbit of hydrogen atom. Calculate the radius of third orbit of Bohr orbit of hydrogen atom and energy of electron in that orbit. And energy of electron in that orbit. Energy of electron in that orbit. So here is given n is equal to 3. Third orbit means it is nucleus. This is first orbit, this is second orbit, this is n is equal to 3, n is equal to 1, n is equal to 2. So here n is equal to 3 and we have know the value of m of electron 9.1 into 10 is power minus 31 kg. Value of H 6.63 into 10 is power minus 34 joule second. Value of 1 upon 4 pi epsilon naught or K is equal to 9 into 10 is power 9 Newton meter square per Coulomb square. And for value of E is equal to 1.6 into 10 to the power minus 19 Coulomb. So all these are constant values. We should know about this. We should remember this constant values. So for expression for R, radius of nth state, Rn is n square h square upon 4 pi square mk e square. Putting all these values, n square is 3 square and h square is 6.63 into 10 to the power minus 34 का whole square, 4 into 3.14 का whole square into 9.1 into 10 to the power minus 31 into 9 into 10 to the power 9 into 1.6 into 10 to the power minus 19. By calculating this expression, we will get 4.775 into 10 to the power minus 10. 4 into 775 into 10 to the power minus 10 meter. In the unit of meter, we have got the radius of third orbit of hydrogen atom. You can calculate the energy of electron in this third orbit. So what will be the expression of energy in nth state? It is 2 pi square mk square is e की power 4 minus 2 pi square mk square e raised to the power 4 upon, it will be n square h square. Putting all these values, you will get the answer. En की वैल्यू आपको मिलेगी is equal to minus 2.43 into 10 raised to the power minus 19 joule. You can also calculate in electron volt. This is cancel out. 2.43 upon 1.6. What will be the energy in electron volt? You can calculate it. So that's all for today's online class. Next lecture will be the last lecture of this unit, this chapter atom, and I will give you some numerical problems too. So that's all for today's online class. Thank you, one and all.